ทุกหนึ่งตารางเมตรของโลกมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายแม้ในพื้นที่เดียวกันทุกคนกลับมีความทรงจำที่ต่างอาจเป็นเหมือนหนังคนละเรื่องหรือเพลงรักคนละแนวความรู้สึกเหล่านั้นคุณเองที่เป็นคนกำหนดในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้คุณพร้อมที่จะกำหนดมันหรือยังและนี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก่อนอื่นมารู้จักกับคณะครุศาสตร์กับหลักสูตรที่มุ่งยกระดับบุคลากรทางการศึกษาจะเปลี่ยนคุณให้เป็นครูมืออาชีพพร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างทันสมัยและสร้างสรรค์สื่อการสอนอย่างเข้าใจโลกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อที่มาของผลลัพธ์ที่ถูกต้องซัพพอร์ตทุกการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยให้คุณได้เรียนรู้อย่างเข้าใจในทุกภาคส่วนพร้อมสู่การเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เริ่มสั่งสมวิชาการพร้อมสร้างประสบการณ์และความมั่นใจให้กับตัวคุณโดยบุคลากรที่มีความสามารถพร้อมกับการทำงานจริงในทุกสถานการณ์ก้าวสู่สากลได้อย่างไม่อายใครคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมาสร้างทักษะที่ประกอบวิชาชีพได้จริงเริ่มตั้งแต่การออกแบบจำลองการสร้างหรือในด้านของเทคโนโลยีการไฟฟ้าและวิศวกรรมเรียนรู้เพื่อความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตคณะศิลปกรรมศาสตร์ศูนย์รวมของสายอาร์ตสู่เส้นทางการเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีนาฏศิลป์หรือการแสดงอีกทั้งยังมีในฝั่งของการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะและการออกแบบเราพร้อมที่จะผลักดันผลงานของคุณออกสู่สายตาชาวโลกคณะวิทยาการจัดการเมื่อจุดประกายความฝันพร้อมก้าวสู่ความเป็นจริงได้อย่างมั่นใจครบทุกหลักสูตรที่พร้อมสำหรับการทำธุรกิจให้คุณได้ทักษะสำหรับการทำงานจริงได้อย่างเต็มศักยภาพและนอกจากนี้ยังมีอีก8วิทยาลัยได้แก่วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพรอบรู้ทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติพร้อมก้าวสู่สายวิชาชีพได้อย่างมั่นใจวิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์สร้างกลไกไขวิชาการพร้อมเป็นหนึ่งในบุคลากรชั้นนำของอนาคตวิทยาลัยสหเวชศาสตร์เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการครบทุกกลไกในการสร้างธุรกิจก้าวนำสู่นวัตกรรมที่ล้ำสมัยวิทยาลัยโลจิสติกและซัพพลายเชนเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ตรงพร้อมสู่การทำงานจริงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพวิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการตามมาตรฐานระดับสากลวิทยาลัยนิเทศศาสตร์เชี่ยวชาญกับทุกตัวแปรในศาสตร์ของการสื่อสารก้าวตามบริบทของสังคมโลกวิทยาลัยการเมืองและการปกครองปราดเปรื่องเรื่องการปกครองพร้อมเป็นผู้นำในการพัฒนาสังคมอย่างมีคุณธรรมเรายังมีวิทยาเขตและศูนย์การศึกษาอีก4แห่งได้แก่วิทยาเขตนครปฐมวิทยาเขตสมุทรสงครามศูนย์การศึกษาจังหวัดระนองและศูนย์การศึกษาจังหวัดอุดรธานีพร้อมต้อนรับคุณให้มาเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันทั้งหมดนี้คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่รอคุณเข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ร่วมกันเราพร้อมที่จะดูแลคุณในทุกด้านเพื่อก้าวสู่เส้นทางของความฝันเดินหน้าสู่โลกอนาคตและนอกเหนือจากนี้เรายังอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมท
ทำรงรักษาสืบสานความเป็นไทยอันเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อรักษาความเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ 16 วันที่ 20 มีนาคม 2567 ในวันนี้โครงการจัดขึ้นโดยบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาโดยมีเจ้าภาพร่วมมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต Universiti Sains Malaysia กวางศรี University of Chinese Medical โฮจิมินห์ City Open University และ Inner Mongolia Medical University Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to our international conference. This topic for this conference is the global goal, local action, and looking back and moving forward 2024. Today I'm gonna announce our co-hosts. The first one is Huawei University, and the another one is the บ้านสมเด็จเจ้าพระยาราชภัฏ University, and the third one is the Ratana Bandit University. Then the University of Science Malaysia, and the next one Guangxi University from China, and another one is Ho Chi Minh City Open from Vietnam, and the Inner Mongolia Medical University from China. ค่ะในลำดับถัดไปจะขอแจ้งกำหนดการดังนี้นะคะเวลา 8:30 น.ถึง 9:00 น.ลงทะเบียนผู้เข้าร่วมงานผ่าน QR Code ด้านล่างนะคะ 9:00 น.ถึง 9:15 น.ประธานกล่าวเปิดงานโดยท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนารองศาสตราจารย์ดร.บัณฑิต ผังนิรันดร์ 9:15 น.ถึง 9:30 น.แนะนำเจ้าภาพและประกาศผลงานวิจัยดีเด่น 9:30 น.ถึง 10:15 น.บรรยายพิเศษโดยผู้ทรงคุณวุฒิ 10:30 น.ถึง 12:00 น.นำเสนอผลงานวิจัยกลุ่มย่อย 12:00 น.ถึง 13:00 น.พักรับประทานอาหารกลางวันจากนั้น 13:00 น.ถึง 16:00 น.นำเสนอผลงานของนักวิจัยกลุ่มย่อยต่อ And then I'm gonna announce for our schedule for today. And the first from 8:30 to 9 a.m. The conference will be opened by our Vice President, Associate.Prof.Dr.Mohd Bandit Phang Nilan. And then 9 to 9:15, the Vice President will be gives some speech, and then from 9:15 to 9:30, we will recommend for our co-host, and the conference paper award will be announced. And then from 9:30 to 10:15, we'll be given the speech from our keynote speaker, Associate.Prof.Dr.Mohd Rizaimy bin Shaharudin from University of Teknologi of Malaya from Malaysia. And then from 10 to 30 till to 12 is going to be our presentation from the participant. And after that, we will continue until to after lunch break. After 1 p.m. to 4 p.m. will be
continuing for a presentation from our participant. ค่ะ ในขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรองศาสตราจารย์ดร.บัณฑิต ผังนิรันดร์กล่าวเปิดงานค่ะ Ladies and gentlemen, now it's time for our Vice President to be open our conference officially. กับเรียนคณาจารย์นะครับนักวิชาการนักวิจัยนะครับนักศึกษาได้เข้าร่วมประชุมทางวิชาการทุกท่านนะครับต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าร่วมงานการประชุมวิชาการการนำเสนอการวิจัยระดับชาติและนานาชาตินะครับในครั้งที่ 16 Global Goal Local Action Looking Back and Moving Forward 2004 ในวันนี้นะครับก็ผมรู้สึกมีเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานนะครับในการกล่าวเปิดงานนะครับและรู้สึกยินดีที่ทุกท่านนะครับได้ให้ความสนใจในงานวิจัยและมีนักวิจัยที่เก่งนะครับและมีความสามารถจำนวนมากนะครับในวันนี้นะครับเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าในวงการวิชาการนั้นการวิจัยนั้นนะครับรากฐานที่สำคัญนะครับในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์จินตนาการและการสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่ใช้ในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าของสังคมนะครับซึ่งรวมถึงการสำรวจความคิดการเกิดนวัตกรรมใหม่ๆนะครับซึ่งส่งผลต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและสังคมและในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับความก้าวหน้าของประเทศนั้นมันมีความเชื่อมโยงอย่างยิ่งเกี่ยวกับการแสวงหาองค์ความรู้ของการวิจัยนะครับเพื่อสร้างแนวคิดและนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับอะไรด้วยความสำคัญดังกล่าวนะครับการประชุมวิชาการในการนำเสนอผลงานวิจัยนะครับก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นช่องทางที่ให้นักวิชาการนะครับและบุคคลนะครับที่มีความสนใจนะครับในเรื่องของการศึกษาในการค้นคว้านะครับที่ได้นำมาแสดงนะครับยังไงก็ตามเนี่ยนะครับโดยการนำจุดประสงค์ของหลักวิชาการในการจัดสรรในการวิจัยในครั้งนี้นะครับก็เพื่อส่งเสริมให้นักวิชาการนะครับคณาจารย์และก็หน่วยงานวิจัยต่างๆนะครับได้นำเสนอผลงานในการวิจัยมีการเผยแพร่นะครับผลงานทางวิชาการสู่สาธารณะและชุมชนทางวิชาการนะครับเพื่อนำไปต่อยอดนะครับองค์ความรู้ใหม่ๆและพร้อมกันนี้นะครับยังเป็นเวทีนะครับให้นักศึกษานะครับระดับบัณฑิตศึกษาทั่วประเทศนะครับได้นำผลงานวิจัยนะครับตามเกณฑ์สำเร็จการศึกษานะครับมานำเสนอนะครับรวมถึงได้มีการแลกเปลี่ยนนะครับรูปแบบประสบการณ์นะครับตลอดจนข้อคิดเห็นต่างๆนะครับและข้อเสนอแนะต่างๆในการพัฒนาการวิจัยนะครับและงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพและเกิดประโยชน์และนำไปสู่ในการพัฒนาประเทศนะครับกระผมเองนะครับก็ขอชื่นชมนะครับและขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับในการให้ความร่วมมือร่วมใจนะครับเพื่อก่อให้เกิดกิจกรรมดีๆนะครับที่เกิดขึ้นมานี้นะครับอันได้แก่มหาวิทยาลัยนะครับหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยาครับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับ Graduate School of Business นะครับ University Science Malaysia นะครับกวางซี University of Chinese Medical นะครับโฮจิมินห์ City Open University นะครับและ Inner Mongolia Medical University นะครับและทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญกับการประชุมวิชาการนะครับในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบัณฑิตวิทยาลัยซึ่งเป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลักนะครับในการประชุมในการนำเสนอวิจัยในครั้งนี้ที่ทำให้เกิดขึ้นมานะครับสุดท้ายนี้เองนะครับผมขอให้การดำเนินการในการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับขณะนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอเปิดการประชุมนะครับวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติและนานาชาติครั้งที่ 16 ณ บัดนี้ขอบคุณครับค่ะในลำดับถัดไปจะขอประกาศผลรางวัลผลงานวิจัยประเภทดีเด่น 1. มิสชีฮุยเชียวผลงานวิจัยเรื่องการศึกษายุทธศาสตร์การพัฒนาวิชาชีพครูประถมศึกษาในชนบท 2. ลิยาฮู 3. คาบุลิม Ladies and gentlemen, then we are going to announce for the outstanding paper award. The first person is Miss Si Hui Xiao from China. The topic is strategy for professional development of the rural primary school teachers. And then another one is Miss Li Ya Su from Malaysia. The topic is
the volatility, spillover effect on the gold and stock market of the BRIC countries. And the other one is from Mr. Kabun Lim from China. The topic is a study on consumer adoption intention toward unified payment interface. ค่ะ ส่วนผลงานระดับชาติ มิสเตอร์เฉินฉาง ผลงานวิจัยเรื่อง The Educational Management Strategy of Class Teachers in Rural Primary School. And for the other one is the National Award by Mr. Cheng Chang. The topic is Educational Management Strategy of Class Teacher in Rural Primary School from China. ค่ะ ในลำดับถัดไปจะเป็นการบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิ Assoc.Prof.Dr.Mohd Rizaimy bin Shaharudin ค่ะ Now it's time for our guest speaker to give a speech by Associate Professor Dr. Mohd Rizaimy bin Shaharudin from University of Malaysia. Assalamualaikum and a very good morning. Dear esteemed participants, it is a pleasure to speak with you today. Thank you for having me as the guest speaker for the conference. I warmly welcome each of you to the 16th National and International Conference organized by the esteemed Graduate School of Sunandha Rajabhat University. Your presence is truly appreciated, adding honor and value to this event. My name is Associate Professor Dr. Mohd Rizaimy Shaharudin from Universiti Teknologi Mara, Kedah Branch, Malaysia. Ladies and gentlemen, as we begin in this conference, let's acknowledge the challenges in the transport, logistics, and supply chain sectors. These challenges require our attention, creative thinking, and readiness to adapt to the changing environment we work in. Ladies and gentlemen, let us look at the conference theme, which clearly shows that is aligned with the topic that I'm going to discuss today. Global goals, local action, looking back and moving forward 2024 is the theme for the 16th National and International Conference. And it's fitting to explore the topic of supply chain risk management, to learn the past challenges and prepare for uncertainties ahead. These issues are gaining significant in the transport, logistics, and supply chain sector, particularly in the context of broader global discussion in the post-COVID-19 pandemic era. Before we go further, let us look at the definition of supply chain risk management itself. Right? So, supply chain risk management emphasizes the implementation of strategies to foster supply chain resilience. Although the terms risk management and resilience are often used interchangeably, however, there is a notable distinction that exists between these two terms. If you look at it specifically, resilience is concerned with the elasticity of supply chain in the face of challenges as well as in the speed of recovery. And to safeguard the company from supply chain disruptions, a crucial emphasis is placed on cultivating resilience and adaptability. Now let's take a look at the sources of supply chain risk.
it is very clear that the sources of supply chain risk can be derived from the two sources. The first is the external sources, and the second one is the internal. For the external itself, there are three types of sources. The first is the demand. The demand itself is the external sources, which come in the form of uncertainty within the lead time, margin, and markdown management. And for the environmental, the risk can be derived from the government regulations, security, customs, tariff, and quotas ethics. And the third one is the supply itself. The supply itself is the external sources of the supply chain risk, which can be actually derived from the lead times, the unreliability, visibility, IPR, leakage, ethics, and so on and so forth. For the internal supply chain risk, there are three types too, three sources too. The first one is the process, which is derived from the forecasting, flow control, documentation, IT integration, and as well as with the costing. And for the next one, internal sources of supply chain risk is actually derived from the mitigation or the contingency plan itself. We have like planning, backup, safety cover, and also disposal channel. Right? And the third one is the control. The control elements internally also can be the source of supply chain risk, which can be exist in the form of communication, contracts, IPR or the copyrights, organization, compliance, as well as the KPIs. Let's take a look on the next one, on the significant events or the supply chain risk that happen globally. I have compiled only and found only four. But of course, there will be many others significant events or supply chain risk. But this is the four major events. The first one is the trade tensions, which has happened since the year 2018 until today, right? So these trade tensions actually happen between the two major economies, US and China. Trade dispute, for example, which is this dispute has led to the uncertainty and also fluctuations in the global supply chain. Tariff and trade policy changes also impact with these kinds of tensions actually created the trade changes, trade policy changes, as well as with the tariff, which is actually impact the movements of the goods itself, right? And number two is the COVID-19 pandemic. I think we are all very familiar with these kinds of situation, right? Last time in the year 2020 and in 2021, where many countries has imposed the movement control order or MCO, which many kinds of we call it the movement control, or there is a barriers in the movement, right? Obstacles, right? Like lockdowns, social distancing, which actually influence the every aspect of the manufacturing supply chain. So every stages have been in the supply chain has been affected by this COVID-19 pandemic. For example, from the vendor operations, packaging, availability,
through the transportation logistics across the land, sea, as well as the air. Okay, every modes of transportation actually has been affected by the COVID-19 pandemic, right? Then the next event, significant event happened in the year 2021. We have seen the Suez Canal blockage, where which we have seen that there was a disruption of the global shipping for several days because of the one large ships ever given, right, has actually blocked the Suez Canal. Although the disruptions only happened several days, but the impact has been spearheaded to months and years of the supply chain itself, right? And the last one, I think this is the current supply chain risk, which is now happened at the Red Sea crisis, happened during the war of Israel and Hamas, right? And there is disruptions in the maritime trade that the ships going through the Suez Canal have been blocked and attacked, and as a result, the ships have to now navigate through the Cape of Good Hope, which is they must use this change the navigation from the Suez Canal now to the African continents, right? And as a result of this diversion of the navigation, the ship navigation, it has resulted in the 10 days transit delay, right? So the consequences is the arrival of goods will be slow, right? And an unavoidable increase of the transportation costs, right? Then let's zoom into the supply chain challenges in the year 2023. So I have listed out eight challenges in the year 2023. So if you look at the first one, what was the challenges? The first one was the material scarcity, right? So this is happened as a result of the side effect of the COVID-19 pandemic, because the pandemic has led to a shortage of materials due to the increase of the demand. So retailers and suppliers still struggling to meet the demand, and they are facing limited availability of parts and materials, right? I think some industries has been badly affected, like for example, automotive industry itself. There's a tremendous shortage of electronic products, and as a result, the production also has been reduced. The number of production volume has been reduced. Okay, and number two is the increasing freight prices. Okay, so after the pandemic, we have seen a sharp increase of the container pricing, container shipping costs, right? So this has actually happened because of the pandemic too, because the after the pandemic, there was an increase of the sales, right? And as a result, there is also a greater demand for the shipping. So there was a shortage of containers, and when there is a shortage, the demand is higher than the supply, then the price will be getting increased, right? So there is actually a freight prices, the increase of price, freight costs, not only from
China to the West Coast, but also to all parts of the world, right? Okay, and number three is a difficult demand forecasting, right? Again, the forecasting of customer demand becomes challenging after the COVID-19 because the demand is getting high and the retailers and suppliers find it hard to identify what is actually the inventory needs. Okay, so it is become troublesome, right? To find what is the best volume to keep, right? Because the customer demands has changed, right? Has changed, and it is not the way like how the retailers and suppliers operated before the pandemic. And number four is the port congestion, right? So this is still happening and become the top challenge for the global supply chain. So the port congestion happened because of again as a result or the side effect of the pandemic, where there was a labor shortages, and also social distancing, which has created the bottlenecks, especially to the busy ports. So when the ports is congested, so companies will find it difficult, right, to deliver on time, right, and to deliver to the customer on time, as well as uh, the companies face the difficulties to get the supply of the materials also on time. Okay, so this is actually effect both stream, supply chain stream, on the upstream as well as on the downstream itself, right? So the productions will be affected, as well as the delivery of the finished goods to the customer also will be affected, right? Then we have the next one, changing customer attitudes. Okay, so the behavior has shifted. The customer behavior has shifted during the pandemic. So, and the effect is still we can see until today, where now customers are looking for a quicker delivery times and enhance the customer experiences, right? So company now become a challenges to the company to supply the goods, at the same time make sure that the goods can be delivered within short period of time, right? And the customer also are looking for more value of the products itself. So here, when we talk about the delivery times, company must look into the agile supply chain, okay, where technology should be utilized by using the automation as well as efficient fulfillment of the order is very, very important here. Okay, and next one is on the digital transformation. Okay, for example, technology, for example, like artificial intelligence, drones, robots have the potential to improve supply chain operations. However, many companies find it difficult to implement these technologies, right? And that's why some companies require the organizational realignment, so that the company, the resources that they have will be able to use the technology, right? Especially the human resources set, right? Okay, next one is restructuring. Okay, so modern retail brands are undergoing significant restructuring
from reshoring to changing suppliers. Okay, so this is again happened during the pandemic, where the company have to change the strategy, right? Um, from the outsourcing to insourcing, right? And there is a needs at that time to switch the suppliers. Okay, so again, when there is a change of the source of supply, they must come together with the coordination to prevent the inventory shortages, right? So again, company must look into a strategy of to keep the safety stock, right? During restructuring here of the supply sources to avoid the stock outs as well as the loss of sales. And the last one is the inflation. So in 2003 has been remembered as a year of inflation globally, right? So this is the year where the costs have been increased, rising costs of raw materials, finished goods. And all of this actually led to the excess of inventory. Yeah, and also the smaller margin. Some of the companies, in order to means to keep the sales performance, they have to keep at the sell at the smaller margin. So some of the costs that increase, they have to absorb the cost, right? They have to absorb so that they can sell more with a smaller margin, right? So this is actually happened in the year 2023, and I think it's still happening in this year. Okay, where there is some of the goods have been, you see the price has gone up tremendously, right? All right. Now, how to overcome the supply chain risk issues? Okay, so this is a few of the suggestions that I managed to compile. Right. So the first one is to maintain the liquidity. Right. So in order for a company to survive, they must keep the cash. Right. On hand to meet the demand and avoid the stock out, because with the capability of the cash, of having enough cash, uh, the company can consider the flexible line of credit for priority manufacturing or shipping, right? So the credit here can be used for the most important manufacturing or shipping, to cover the manufacturing and as well as shipping costs, right? So, but some of it they may use the cash, right? And cash is needed for the company to change or shift the source of supply, right? So in the time of the difficulties, like just now we have like pandemic, for example. So we need to always find the best suppliers, and here require for some flexibility in terms of the company payment or company financial expenses itself. Okay, right. Next one is the diversity sourcing. Okay, so I think this is also quite straightforward. Okay, to overcome the issues of suppliers are not able to supply, so company must consider to expand the source of supply from the locals to the overseas suppliers, or from the overseas suppliers to the local, right? They must have some flexibility, and then uh, one of the best way is to develop a relationship with multiple suppliers, so that they can adapt with the market changes, right? Then the next one is collaborate with the freight forwarders. Okay, so freight forwarders, they have large network
and they will be able to help to supply to everywhere in the world. Okay, so what most important with these freight forwarders, they have their expertise in the supply chain, and they will be able to solve any issues or obstacles or problems that the companies are facing when it comes to the supply chain, right? And next one is explore the alternative shipping ports, right? So like I mentioned just now, there was ports, busy ports that have been badly affected by the port congestion. So company must always find the alternative of the location of shipping ports. So they have to find which ports that will be able to expedite the delivery much more faster, right? And then find the best ports that are more efficient, that is not congested, so they can, I mean, they will be able to obtain the deliveries within the time that they require. So with this kind of situation, the schedule of production will not be affected, right? Okay. The next one is the enhanced demand forecasting. Okay, so we know that the technology can help to increase the accuracy of forecasting. So here is required to use the automation, for example, okay, to calculate the metrics and also improve the demand forecasting. Okay, and here is company required to use the tools and also alert to confidently stock up based on the predicted demand. So if the forecasted can be done correctly, so the anticipation, or we call it the forecast, will be more accurate, and company will be able to anticipate any changes that happen in the market, and they will be able to be prepared to face all those consequences in the market itself, right? And the last one is the embrace the resilience. So here, company need to stay flexible, okay, and adapt to the unforeseen circumstances in the supply chain. So here, the company required to review the inventory regularly, right? Bundles the products, okay, and upgrade technology, and also for the efficiency. ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้บริหารผู้ทรงคุณวุฒิเจ้าภาพร่วมและผู้วิจัยทุกท่านจากนั้นขอเชิญผู้วิจัยทุกท่านเข้าร่วมห้องเบรกเอาท์รูมทั้งหมด11ห้องได้เลยค่ะ Ladies and gentlemen, we would like to thank you very much for all of you coming for participant this time. And then I would like to ask for all the presenter into our breakout room, as we already organized